Ашальчи Окилэн кылбурезъя кырӟанэн кутскиз удмурт нылкышно кылбурчиослэн Геннадий Красильниковлэн музей-квартираяз пумиськонзы. Малы но мар сярысь соос гожъясько, маин висъясько кылем даур пумын но туннэ кылбурасьёс. Литератураез эскерисьёс верамъя, кылбурет удыс даур ӵоже быдэсак воштӥськиз. Пуштросэзъя но, формаезъя но. Кылсярысь, туала кылбурчиос туж ӧжыт гожъяло ни яратон сярысь. Ашальчи Оки кылбураз традиционно, шуом, формаосын, али ӵемгес верлибр амалэ выжо, тӧдьы кылбуранэ, яке, шуом, тани Анастасия Шумиловаез басьтоно ке, солэн кылбуран манерез воксё но прозалы кельше. Кылбуранэз углом герӟаськемын, шуом, шуысал, дунне культураен. Со сыӵе интеллектуальной поэзия. Кылбуран со кыӵе ке но интеллектуальной вожвылъяськон кадь, шуомы. Мукетъёсыз, тани, шуомы, Лена Панфилова яке Зинаида Рябинина, кылбуръёсазы воксё но публицист выллем кадь луо, малы ке шуоно, соослэн зэмос публицистической гражданской куаразы кылбуретазы но пыӵамын. Мон пичи дыръям синмаськи кырӟанлы, кылбурлы, соин дыр кыстӥськи та удысэ. Дышетӥсен но туж сыӵе мылкыд пыӵатэ вал кылбуръёсыз яратыны. Кылбурчилы уг яра изьыны. Ым усьтонэ гинэ ӧвӧл, уг яра ноку. Лызу инбам котрес пыжиськыку но, быдэс толэзь луэ ке но ӝыны. Уг яра на солы янгышаны, радлык понна гинэ ӧвӧл, уйысь но, пожмам вуысь через но, чеберез но. Уг сётӥськы ни сьӧлыко муртлы. Мон сьӧлыко шуись адямилы аслыд кадь оскиськод, соиз но зэм ук. Зэмлык нош мукетыз. Со муртъёслэсь ик вылаз басьтэ сьӧлыкъёссэс турлы. Улля ачиз пыр поттыса, пыдло, отысь нош выльысь, малы исанэз но. Но вордӥсько кырӟасьтэмъёс, соин но эн, эн изь, кылбурчи, лулъёс куло. Вера Пантелеевалэн кылъёсызъя, кылбуръёссылэн пуштросэзъя, Ашальчи Окилы матынгес луо 70-тӥ, 80-тӥ аръёсы гожъяны кутскемъёс. Со шӧдӥське образъёс вылын но, формаос вылын но. Нош со луиз берпуметӥ кырӟан, йыгаськытэк куриз лул-сюлэмам. Тӧдьымиен лыктэм югыт гажан лачмыт шудэ азвесь йырсиеным. Нош со луиз берпуметӥ кырӟан, лыз дыдыкен кутчиз пельпум вылам, дуннетӥ шуктӥськиз ненег гурлан, вуттӥз сяськаяськись егит дырам. Ӧвӧл солэн пумыз но кутсконэз, бадӟым крезен жингыраса ворске, йырез пормытӥсь выль крезьгурез лексэ но уродзэ вунэтыны ӧте. Берпуметӥ мынам со кырӟанэ, ноку уз урдӥськы чебер гурез. Музъем вылын быриз ке сюресэ, монэн ӵош ӝутӥськоз лызин сьӧре. Тӥледлы гинэ, тӥледлы гинэ усьтэме потэ чуръёсме. Но уг лу озьы, но уг лу тазьы, мылкыды уг тэр кырыме. Тӥледын гинэ, тӥледын гинэ нуналаз потэ адскеме. Но уг лу озьы, но уг лу тазьы, пыдтышкам луллы пегӟеме. Тӥлесьтыд гинэ, тӥлесьтыд гинэ ваземдэс потэ кылэме. Но уг лу озьы, но уг лу тазьы, сю полэс борддор кылдэме. Тӥледлы гинэ, тӥледлы гинэ верасько ваньмыз кылымон. Кӧня вань удмурт падежъёс туннэ, кылпуме вошъясь луи мон. Тӥ понна гинэ, тӥ понна гинэ лэсьтысал тӥляд мылкыдъя, но уг лу вылэм, пичи пыш сямен уясько тылбур йӧтскемъя.